Culture, welcome. Bienvenidos a este acto enmarcado dentro de la Noche de los Investigadores, las actividades especiales que hemos denominado Celtic Airs y que quiere ser un homenaje humilde pero sentido a la música y a la literatura celtas. La música tradicional y la literatura de Irlanda y de Escocia han sido y siguen siendo dos de los activos fundamentales de la cultura celta, así como las manifestaciones artísticas por las que el mundo celta es reconocido y conocido internacionalmente. Pensamos en la música celta e inmediatamente nos viene a la cabeza el sonido de las gaitas, de los violines o la imagen de los bailarines con los jigs and reels de ritmo endiablado, popularizados a lo Broadway por Riverdance y también actualizados, fusionados con punk, rock o pop por los Pogues, los Chieftains, los Waterboys. En cuanto a la literatura, Irlanda cuenta con una buena colección de premios Nobel en el siglo XX. Contamos con George Bernard Shaw, William Butler Yeats, Samuel Beckett y más recientemente el poeta norirlandés Seamus Heaney. En Escocia está la figura del poeta conocido internacionalmente Robert Burns. ¿Y quién no se acuerda de Ivanhoe y de los romances históricos de Walter Scott? Lamentablemente, hoy no contamos con ningún bailarín para emular a Riverdance, pero el caso es que la música celta no es solo música para bailar, sino también para escuchar y para cantar. Las baladas y canciones tradicionales celtas, tal y como se conocen hoy en día, se popularizaron en el siglo XVIII. Se caracterizan por la utilización de instrumentos muy peculiares, muy típicos, como el arpa, el violín, la gaita, todo tipo de flautas, el bodhrán, que es un instrumento de percusión como una especie de pandero que veréis tocar aquí, incluso pues las cucharas usadas como instrumento de percusión. Las letras de las canciones tradicionales son a veces de contenido histórico, celebrando o lamentando algún acontecimiento de corte patriótico, frecuentemente nacionalista. También abundan las canciones de exilio, de inmigración, llenas de nostalgia for the old land. Y, por supuesto, baladas románticas con el amor como centro importante. Los trasvases entre la música y la literatura en los países celtas han sido constantes. Es decir, hay muchos poemas que han sido versionados como canciones, como veremos a continuación. Por otro lado, en la literatura irlandesa y escocesa, la música, ya sea a través de escenas musicales, piezas musicales, baladas, ha tenido un papel muy importante, no solo simbólico, sino también narrativo. Como ejemplo, voy a mencionar simplemente la balada de Lass of Aughrim, del relato de Joyce, The Dead, Los Muertos, de su colección Dublineses, o también, volviendo a Joyce, el título de su última novela, Finnegan's Wake, que es el título de una canción popular. Voy a pasar a continuación a presentar a los participantes en el acto, comenzando con los músicos. Tenemos a Carlos Revuelto, que tocará el violín, la guitarra y el bajo. Ana Hornero, que tocará la guitarra y el bodhrán. Andrés Romero, que toca casi todo lo demás. 5 tipos de flautas diferentes, la gaita de boto, la guitarra y el bodhrán. Esta vez también tenemos el placer de que nos acompañen 4 alumnos de la Universidad de Zaragoza, de derecha a izquierda, Elena Negre, Clara Mata, Diego Soler y Eduardo Lascorz. Por último, estamos Jessica Aliaga y yo misma, Constanza del Río, que nos encargaremos de presentar algunos temas y también de recitar algunos poemas. Empezaremos con un tema, poema-canción, titulado The Foggy Dew. Esta canción es una de las más notables que surgieron del levantamiento del lunes de Pascua de 1916, Easter Rising 1916. En este levantamiento, una rebelión contra el gobierno británico, un grupo de unos 1.200 irlandeses
que pertenecían a dos ejércitos diferentes, los voluntarios irlandeses y el ejército ciudadano irlandés socialista, mandado por James Connolly, tomaron, entre otros enclaves, la oficina central de correos. Y desde las escaleras de la oficina de correos, uno de los líderes, Patrick Pearse, proclamó la República de Irlanda. Como alzamiento o rebelión militar, Easter Rising fue un auténtico fracaso. Después de 5 o 6 días de lucha en el centro de Dublín, que quedó totalmente destrozado por la batalla, los rebeldes se vieron obligados a claudicar ante el ejército británico. Sus líderes fueron hechos prisioneros y 15 de ellos fueron ejecutados por el gobierno británico. A pesar de ser un fracaso militar, este acontecimiento actuó como un catalizador de energías revolucionarias y desencadenó una serie de acontecimientos que condujeron a parte del pueblo irlandés a la libertad y la independencia. De hecho, la mayor parte de los historiadores consideran que Easter Rising 1916 es un hecho fundacional, marca la fundación de Irlanda como una nación moderna e independiente. The Foggy Dew, la canción que se va a interpretar y el poema que se recitará, fue compuesta en 1919 por el padre Charles O'Neill, un sacerdote de la parroquia de Kilcoo, en el condado de Down, en el norte de Irlanda. El poema y la canción expresan los sentimientos de admiración que el padre O'Neill experimentó en relación al alzamiento de Pascua. El poema, la canción expresan su admiración por la heroicidad, la valentía y la gallardía de los rebeldes y también conmemora repetidamente la muerte de algunos de ellos luchando por la causa irlandesa, la muerte de los caídos. Se trata, pues, de una canción histórica, en este caso, que, sin embargo, la melodía con la que cuenta proviene de una preexistente melodía tradicional titulada The Banks of Mocklow Shaw. Con esta melodía, que era una canción nostálgica de exilio de un hombre que ha debido de partir lejos, que recuerda a su juventud en Molo, se ha versionado el poema y se ha hecho la canción de Foggy Dew. It was down the glen one Easter morn, to a city fair rode I. Their armed lines of marching men in squadrons passed me by. No pipe did hum, nor battle drum did sound its loud tattoo, but the Angelus bell over the leafy swell rang out through the foggy dew. Right proudly high in Dublin town hung they out the flag of war. It was better to die neath an Irish sky than at Sapla or Sedlebow. And from the plains of royal myth, strong men came hurrying through, while Britannia's hands with their long-range guns sailed in through the foggy dew. The bravest fell, and the requiem bell rang mournfully and clear, for those who died that Easter died in the springing of the year. And the world did gaze in deep amaze at those fearless men, but few who bore the fight that freedom's light might shine through the foggy dew. As back through the glen I rode again, and my heart with grief was sore, for I parted then with valiant men whom I never shall see more. But to and fro in my dreams I go, and I kneel and pray for you, for a slavery fled, O glorious dead, when you fell in the foggy dew.
Down by the Sally Gardens es el segundo tema que interpretarán. Down by the Sally Gardens es una canción romántica, una de las más populares hoy en día en Irlanda, que habla de amores tempranos y frustrados por la impaciencia y la premura del joven amante. La canción es una versión musical de un poema del premio Nobel irlandés William Butler Yeats. El poema tiene el mismo título, pertenece a su poesía temprana, la poesía más romántica, y fue publicado en 1889. Tenemos aquí un caso curioso y un ejemplo de los constantes trasvases entre música y poesía. El poema, cuando se publicó por primera vez, iba acompañado de una nota explicativa del autor, donde Yeats contaba que al componer el poema intentó reconstruir una antigua canción que oyó cantar a una anciana en el condado de Sligo. Sin embargo, solo recordaba unos pocos versos, por lo que compuso un nuevo poema. Esta es la razón por la que originalmente el poema se titulaba Old Song Resung, antigua canción recantada. Años más tarde, en 1909, el compositor y musicólogo irlandés Herbert Hughes volvió a convertir el poema de Yeats en canción al unirlo a la melodía tradicional de Maids of Moon Show. Así vemos cómo a partir de una canción surgió un poema y de este otra canción. Down by the Sally Gardens, my love and I did meet. She passed the Sally Gardens with little snow-white feet. She bid me take love easy as the leaves grow on the tree. But I, being young and foolish, with her could not agree. In a field by the river, my love and I did stand, and on my leaning shoulder she laid her snow-white hand. She bid me take life easy as the grass grows on the weirs, but I was young and foolish, and now I'm full of tears.
Robert Burns vivió entre 1759 y 1796 y está considerado como el poeta nacional de Escocia, conocido también con los sobrenombres de Robbie Burns, el hijo favorito de Escocia, el poeta de los campesinos, Plowman Poet o el bardo. Es uno de los pioneros del movimiento romántico y un icono cultural en Escocia, donde es común la celebración de sesiones musicales y poéticas para recordar su obra. Además de componer obras propias, Robert Burns también recopiló canciones populares a lo largo de toda Escocia, a menudo revisándolas y adaptándolas. Tuvo un gran interés en preservar estas canciones tradicionales para el futuro y lo consiguió para más de 300. Red Red Rose es una canción tradicional escocesa publicada en 1794. Se cuenta que Burns oyó a una campesina cantar esta misma canción y que, embelesado, decidió apuntar la letra a toda prisa. La canción poema habla del fuerte amor de juventud, fresco y hermoso como una rosa de junio. La voz lírica le asegura a su amada que, aunque marche por un tiempo, su amor es tan duradero como las piedras o el mar. Este poema ha sido interpretado con distintas melodías a lo largo de los años. En 1821 se popularizó con la melodía Low Down in the Broom de Robert Archibald Smith, que es la más conocida en la actualidad y la que vamos a interpretar a continuación. Like a red, red rose that's newly sprung and hewn. Oh, my loof's like the melody that's sweetly played in tune. As fair art thou, my bonny lass, so deep in love am I. And I will love thee still, my dear, till all the seas gone dry. Till all the seas gone dry, my dear, the rocks melt with the sun. Oh, I will love thee still, my dear, while the sands of life shall run. And fare thee will, my only love, and fare thee will a while. And I will come again, my love, to it were 10,000 miles. A Thong Kiss, Solo un beso, escrita por Robert Burns en 1791, es la canción de este famoso autor que más veces se ha grabado. La canción habla de amores imposibles y expresa el sentimiento de separación de la amada.
El escritor Walter Scott se refirió a esta canción diciendo que contenía la esencia de miles de canciones de amor. En cuanto a la melodía, como pasaba con la anterior canción de Burns, la más conocida no es la que escogió el propio autor, sino una antigua canción gaélica. we never loved, say blindly, never met, nor never parted, we had never been broken hearted. First and dearest, thine be can joy and
pues nos aproximamos al Ecuador de este recital. Este siguiente tema es un tema por el que sentimos un gran respeto. Cruachan na Bpaiste es el nombre en gaélico del cementerio para niños sin bautizar en Mam Trasna, en la costa oeste de Irlanda, el condado de Mayo. El cementerio se encuentra en lo alto de una colina con vistas a los lagos Nafui y Musk, y en la inscripción de la entrada se lee: Silencio, lugar de enterramiento para niños. La letra es del escritor Brendan Graham y expresa el dolor de una madre que pierde a su pequeña durante la hambruna que asoló Irlanda entre los años 1845 y 1849. La hambruna fue provocada por un hongo que arruinó las cosechas de patata durante varios años, condenando a gran parte de la población a la muerte y a la emigración. Y es que la patata, cultivada principalmente en huertos familiares, constituía la base de la alimentación de los católicos irlandeses que trabajaban en las plantaciones de trigo para los terratenientes ingleses. Este trigo era llevado a Inglaterra, donde se pagaba mejor, y ni siquiera durante los años de hambruna se utilizó para alimentar al pueblo irlandés. Igualmente, durante estos años fueron desahuciados aquellos arrendatarios que no pudieron pagar la renta, generándose en todo el país grandes bolsas de pobreza. Así, la hambruna tuvo consecuencias dramáticas para la población en Irlanda. De los 8,2 millones de personas que tenía antes de la hambruna, se estima que 1 millón murieron, 1,5 millones se vieron forzados a la emigración y aproximadamente 500.000 personas fueron desahuciadas de sus hogares. La música que acompaña es la melodía tradicional que lleva por título La chica de cabellos rubios, que ya aparece registrada en recopilaciones del siglo XVIII. Escuchamos este lamento que procede de la hambruna irlandesa y que bien podría ser el de demasiada gente en muchas partes del mundo en la actualidad. La dedicamos a todos ellos. Broken my heart, lonely my life, with my darling child lying here and me tormented. It is the end of my world, my little red-haired girl, laid out in Cruachan na Bpaiste. She will not see again the dew on the grass, nor the snow on the glens of Mam Trasna. No sun on her face, no sweet song of the birds, only the cold earth of Cruachan na Bpaiste. In the name of the Father, and in the name of the Son, and Mother Mary full of grace, in the name of the Holy Spirit, don't leave me alive with my little angel in Cruachan na Bpaiste. There is sadness on the mountains, there is anger on the Musk, but much worse am I that didn't save her. And for the time I am alive, never more will I stand in Ireland or in Cruachan na Bpaiste. In the name of the Father, and in the name of the Son, and Mother Mary full of grace, in the name of the Holy Spirit, don't leave me alive with my little angel in Cruachan na Bpaiste. With my little angel in Cruachan na Bpaiste.
The Stolen Child es otro poema de William Butler Yeats, publicado en su primera colección de poesía, The Wanderings of Oisin and Other Poems, en 1889, aunque el poema se había escrito unos años antes, en 1886. El poema se considera uno de los mejores de la época temprana del poeta, uno de los más representativos, y de hecho aparece en todas las antologías de Yeats, también antologías de literatura británica y literatura irlandesa. Está basado en una leyenda irlandesa según la cual, de vez en cuando, las hadas visitan el mundo de los humanos y roban a un niño y dejan en su lugar a un niño, roban a un niño humano y dejan en su lugar a un niño hada, todo arrugadito, así como una pasa. La idea detrás de estos intercambios y estos robos es que necesitan contrarrestar la endogamia de su especie y revitalizar su especie con sangre humana, figuradamente, la sangre. Se ve en el poema y en muchos otros poemas de Yeats que estaba muy interesado en las leyendas, mitología y folclore irlandés. Este interés cristalizó en la publicación en 1888 de una recopilación titulada Fairy and Folk Stories of the Irish Peasantry y años más tarde, en 1892, The Fairy Folk Tales of Ireland. Este poema, que pertenece, como he dicho, a la época temprana, refleja la influencia del verso tardío romántico, de la poesía romántico tardía esteticista y también de la poesía prerrafaelita, particularmente en los toques pictóricos de luz y color. El poema va a ser interpretado, cantado por Clara y Elena.
far off by farthest roses, we fought it all the night, weaving all and dances, mingling hands and mingling glances, till the moon has taken flight, to and fro we leap, and taste the frothy bubbles, with the world is full of troubles, and it sends you in its sleep. Come away, oh human child, to the waters and the wild, with the fairy hand in hand, for the world's more full of weeping than you can understand. Where the wandering water rushes to the hills and in pools among the rushes, tears cover the sky, see from slumbering drought, and whisper in their ears, even the quiet dreams, leaning softly out, from first they flowed their tears over the dim streams. Come away, oh human child, to the waters and the wild, with the fairy hand in hand, for the world's more full of weeping than you can understand. Away with huskies going, the solemn night, he'll hear no more the lowing of the calves on the warm hillside, or the kettle on the hook sing peace into his breast, or see the brown mice run and round the old mill chest, for he comes the human child, to the waters and the wild, with the fairy hand in hand, for the world's more full of weeping than you can understand.
Turlough O'Carolan nació en el año 1670 y se le considera el principal compositor irlandés. A los 18 años, O'Carolan quedó ciego por la viruela y aprendió a tocar el arpa para hacerse con un modo de ganarse la vida. Tras 3 años de estudio, tomó un arpa, un caballo y algo de dinero y comenzó así su carrera como músico itinerante. O'Carolan viajó por toda Irlanda, siendo uno de los últimos arpistas profesionales y, al parecer, el último compositor de gran talla antes del resurgimiento del arpa celta. Se dice que con frecuencia se demoraba al comienzo de una boda o un funeral hasta que llegase O'Carolan para tocar. El funeral de O'Carolan fue muy concurrido y duró 4 días. Una plaza en la Catedral de San Patricio de Dublín lo recuerda como el último de los bardos irlandeses. Su música, que incluye elementos de la música barroca, es interpretada hoy en día en todo tipo de eventos y celebraciones en toda Irlanda. La melodía que vamos a interpretar hoy fue compuesta en su honor a su amigo el capitán Henry O'Kane, que murió herido junto al Danubio y que es conocida como Capitán O'Kane. Junto a la música de O'Carolan recitaremos el poema Mutability, del escritor inglés Percy Bysshe Shelley. El poema romántico de Shelley expresa la esencia variable del ser humano y de la realidad que nos rodea. La naturaleza de ambos se nos escapa, como nubes rasgadas u oscuras noches. Pero como el poeta añade, eso tampoco importa demasiado, ya que lo único que permanecerá inamovible será el cambio. We are as clouds that wheel the midnight moon. How restlessly they speed and gleam and quiver, streaking the darkness radiantly. Yet soon, night closes round, and they are lost forever. Or, like forgotten lyres, whose dissonant strings give various response to each varying blast, to whose frail frame no second motion brings, one mood or modulation like the last. We rest, a dream has power to poison sleep. We rise, when wandering thought pollutes the day. We feel, conceive or reason, laugh or weep, embrace one woo or cast our cares away. It is the same, for, be joy or sorrow, the path of its departure still is free. Man's yesterday may never be like his morrow, naught may endure but mutability.
Goodbye to you, Bannerstrand. No time to look back. Facing the wind, fighting the waves. May heaven protect us all from cold, hunger and angry storms. Pray I won't be lost. Winds in the sails carry me safe. So fare thee well, my own true love. I'll think of you night and day. A place in my mind you will surely find, although I am so far away. And when I'm alone, far away from home, I think of the good times once more. Until I can make it back someday to Paris, British Shamrock shore. Out now on the ocean deep, she's noise makes it hard to sleep. Tears fill up my eyes, the image of you won't go away. So fare thee well, my own true love. I'll think of you night and day. A place in my mind you will surely find, although I am so far away. And when I'm alone, far away from home, I think of the good times once more. Until I can make it back someday here to Paris, British Shamrock shore. New York is inside at last. My heart is pounding fast, trying to be brave, wishing you're here by my side as one. So fare thee well, my own true love. I think of you night and day. A place in my mind you will surely find, although I am so far away. And when I'm alone, far away from home, I think of the good times once more. Until I can make it back someday here to Paris, to Shamrock shore. Until I can make it back someday here to Paris, to Shamrock shore.
Bueno, y ya para finalizar, vamos a interpretar The Parting Glass, que es un tema tradicional irlandés que a menudo se canta al finalizar una reunión de amigos. Al parecer era la canción más popular tanto en Escocia como en Irlanda, antes de que Robert Burns escribiera Auld Lang Syne. La canción irlandesa es tranquila, invita a la reflexión, mientras que la versión escocesa, Good Night and Joy Be With All You, es bastante animada, si bien utiliza básicamente la misma melodía. La canción data probablemente de comienzos del siglo XVII. Su popularidad se hace evidente en las diferentes versiones que de ella se han hecho en el siglo XX y en la última década. Así, en 1985, The Pogues la sacaron en formato de single. En el año 2002, Sinead O'Connor grabó la canción en su disco Sean Nas Nua. El mismo año, el actor Pierce Brosnan la canta en la película Evelyn. En 2008, The High Kings graban su propia versión del tema. En 2010, Lorena McKinney la incluye también en su disco The Wind That Shakes the Barley, un álbum que contiene canciones tradicionales celtas. Entonces, The Parting Glass se canta a menudo en Irlanda como despedida a un ser querido, también en su funeral. For the money that e'er I had, I spent it in good company, and all the harm I've ever done, alas, it was to none but me. And all I've done for want of wit, to memory now I can't recall. So fill to me the parting glass. Good night and joy be to you all. So fill to me the parting glass, and drink a health whate'er befall, and gently rise and softly call, good night and joy be to you all. Of all the comrades that e'er I had, they're sorry for my going away, and all the sweethearts that e'er I had, they wish me one more day to stay. But since it fell into my lot that I should rise and you should not, I gently rise and softly call, good night and joy be to you all. So fill to me the parting glass, and drink a health whate'er befalls, and gently rise and softly call, good night and joy be to you all. Good night and joy be to you all. Venga, voy a improvisar. Porque casualmente
No, sí, no, casualmente lo tienes. Venga, venga. Venga, pues otra, pero ya la última. Aprovecho este momento para dar las gracias a toda la asistencia, a todo el público que han hecho una pausa en su día y nos han querido acompañar. Pues hemos querido llevar os hemos querido llevar un trocito de literatura con su historia en contexto y, por supuesto, con la música que va con esa literatura, que es uno de los tipos de música, no es la única, pero una de las que más nos emociona. Así que gracias a todos. También gracias a la obra social de la CAI por prestarnos este espacio. Para nosotros es un lujo estar aquí, especialmente en un día como hoy. Y también les damos las gracias a la organización de la Noche de los Investigadores por hacer posible, bueno, que estemos también aquí esta tarde con todos vosotros. Bueno, pues vamos a interpretar Auld Lang Syne. Este tema es una canción patrimonial escocesa cuya letra consta en un poema escrito por Robert Burns en 1788. Como hemos visto, Robert Burns es uno de los poetas más populares en Escocia. Este tema se suele utilizar en momentos solemnes, como aquellos en los que alguien se despide o en los que se inicia un largo viaje en el tiempo, y también se utiliza en funerales. Pero, sobre todo, se atribuye este tema a la celebración del Año Nuevo. Auld Lang Syne, que en escocés significa hace mucho tiempo, realmente pensamos que se traduce más adecuadamente como por los viejos tiempos. Bueno. Hasta ahora habéis estado muy tranquilitos sentados en la butaca, pero ahora os vamos a pedir algo más interactivo. Bien. Bueno, pues donde salga el chorus, el estribillo, ahí queremos toda la intervención del público, cada uno que haga lo que pueda, lógicamente. Desde aquí también echaremos una mano. Vamos a ello. ¡Al lío! Should all acquaintance be forgot and never brought to mind? Should all acquaintance be forgot and days of Auld Lang Syne? Everyone. For Auld Lang Syne, my dear, for Auld Lang Syne, with a cup of kindness yet for days of Auld Lang Syne. We travel about the breast and put the gold
autógrafos fuera. Los contratos también. Bueno, gracias a todos.